Madaydayan niya po Diyos kabsat. Ti i-share ko na tao kabsat ko na pauluan ti tinakaskas daw nga ayat niya po Jesus. Managayat kan man nagparabaro na Diyos apo. Dati kami apo nga may apo iti apo nga agdengag apo iti sasaom apo ket apo dawaten mi kadi apo nga dagiti apo nga sasaom ket mabati apo iti pampanunot ka kaun ganti puspuso mi apo ken sikamot apo ti mangkadwa kanyak apo iligad nag apo iti krus mo apo ket sika apo ti makita da instrumento naklang apo nga ramatom apo ket apo dayti apo ti dawat na in Jesus name amen. Ti John 3:16 kabsat gaputi kasta unay panagayat ti Dios ti lubong inted na iti kakaiso na nga anak na tapno ti sa sino man nga mamatiken ko na sana matay hindi ket dagbyag ng nanayon. Ket kasano nga rod kabsat nga masubadan tay ti naimbag na po Dios. Dati may share ko po kabsat nga talo. Ti umuna kabsat ket idaydayotan iuso na po kabsat. Kaya ti Isaiah 12:4. Dumteng to ti aldaw nga ikanta dagiti tattao agyaman tayo iti apo. Agpatulong kayo kenkwana ibagayo kadagiti amin nasyon iti inaramid na ipakaammoyo kadakwada ti kinatanok na. When kabsat rumbeng launay kabsat nga idaydayo tayo ni apo. Ti may kadwa ket agtungpal tay kadagiti bilbilin na. Kabsat dapat lang nga tungpalen tayo kadagiti bilbilin na tapno makay-ayo tayo iti sangwanan na. Ti maudi absat ket iwaras tayo dagiti sasauna uray pay no supakatayan tayo absat. Nakunana iti paltiing 2:10. Di kagbuteng iti umay sa gabaem denggem suoten na kati diablo babaen ti panangipisok na kada kayo iti sumagmamano nya panangipisok na iti sumagmamano kada kayo iti pagbalodan. Agpaut to ti pakariribukam iti sangapulong aldaw agtalinaed ka nga rod uray payno isu ti pakatayam ket ited konto ken ka ti corona ti biag. Ita nga kabsat ti may share ko ket God bless you all.